Uues laseris oli nädal, kus ma mitte ühtegi ööd ei maganud. Seltsimehed unetud on avastanud uue abimehe. See on mul niimoodi, et ta on nagu olemas seal öökapi peal. Midagi, mis aitab mul lihtsalt paremini magama jääda. Mis asi see on ja kas ta ka pimedestis töötab? Tores peekon. Lisaks teeme süüa juurtest, kordest ja pealsetest. Ei saa mitte midagi teha, aga miks? Tui. Laser teisipäeval 8:30 õhtul TV3.